पीछे जाओ। अच्छा, पीछे, आप पीछे जाओ, आप पीछे जाओ। बोलो भारत माता, माता की। वंदे, वंदे, वंदे। নবাগতদের জানাই স্বাগত। নবাগতদের জানাই স্বাগত। নবাগতদের জানাই স্বাগত। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। Joine party yakarwi BJP pala phainai rok chwng khabai khukbai lamsogo. CPM Tipra Motha yakarwi BJP pala romnai chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo. নবাগতদের স্বাগতম। নবাগতদের স্বাগতম। নবাগতদের স্বাগতম। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। 11 Mannai Mondol জিন্দাবাদ। 11 Mannai Mondol জিন্দাবাদ। বলো ভারত। Champaknagar bazaro, o bazar sobhao prai 158 poribarni 554 voter, bibhinno party ni, bishesh kore Tipra Motha tei CPIM yakarwi chini Bharatiya Janata Party o, chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Ar desho kaisano guarantee choli tongo, Modi ji ni guarantee. Karon jotono saimano sara Bharat borsho o ekmatro Modi ji ni netritwe ono ba chini rajyo sorkar, rajyoni manoniyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ni netritwe ono je Modi Manik Saha ni sorkar ni netritwe o je Bharatiya Janata Party jati jonojati ni unnoyoni je dhara obbahot wngkha, jate chini agami dino bahai khe chini borok rokni bagwi development khaina bagwi sothik somoyo jara chini Bharatiya Janata Party o tini joining khaikha, borok siddhanto nakha je ekmatro Modi ji no se kaisa lama chini bhobishyotno, Tripura rajyono unnoti khaina thangkha ba chwng, chini Kongthaipara elakano unnoyon khaina thangkha ekmatro Bharatiya Janata Party, BJP sorkar, o BJP sorkar ni netritwe ono je agami dino chini borok no teibo development wngnai, teibo unnoyon wngnai, o unnoyon no naharwi no borok tini kwbangma jagao chwng tabukbo prai Kalyanpur Bidhan Sabha ni under o prai chwng 300 family ni moton chwng joining khaiwi phaio, 600 voter moton. To abo hai khe sara Tripura rajyo o je chini jogdan sobha choli tongo, mane o jogdan sobha eto boro porimane birodhi dol rok hotash wngwi thangbaikha, karon CPIM wngthu ba Tipra Motha wngthu, borok agami dino Lok Sabha o borok zero ni hurwi tongo, ekdom moidano borok zero to zero wngnai, aboni bagwi sap ekmatro BJP no sombhob je borokni bagwi unnoyon khaina bagwi, je desh no unnoti khaina bagwi, rajyo no unnoti khaina bagwi. Abono tini chwng o jaga o prai 554 jon voter, prai 158 poribar ni chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Chini o jaga bibhinno local podadhikari, chini mondol president, chini je 2023 o batainai chini candidate, chini datori, chini district president, Asit Rai mohodoy, kwbangma chini je senior leader rok kwbangma borokno, borokni madhyome norok teibo nuknai agami dino je state level o bo onek boro podadhikari, onek leader rok joining khaina thangwi tongo, abo chwng norok jephuru joining khainai aphuru nukjaknai. Acha, haste lukurokno bo jotono sio Modi ji already kendro achukjak, je hai tong third time tei waisa bosoro matro somoini opekha je sopoth grohon nanani. Sopoth grohon nanani simi baki norok jotono saimano is bar 400 par chini kaisano slogan chwng Bharat borsho o je chini Lok Sabha o prai chwng 400 target nawi moidano ongkhorkha, seibabe no sara Tripura rajyo bo je birodhi dol rok hotash wngwi tabuk jotono Bharatiya Janata Party o phai tongo. Chwng bono khabai khukbai lamsoknai je agami dino ekmatro Modi ji ni madhyome no unnoti wngnani sombhob. Norokni je manthai sokthai ba elaka development bagwi ekmatro Modi ji tei chini rajyoni mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, chini desh ni যশস্বী প্রধানমন্ত্রীর kaisa ahobban, bishesh kore jubok, jara jubok jati jonojatini unnoto khaina thangkha o jubokni main bini karigor, chini jebabe borokno kormosongsthan bebostha khaina bagwi rajyo sorkar, chini kendro sorkar bibhinno prokolpo, bibhinno scheme ni madhyome bahai khai borokno teibo agami dino borokni bhobishyot ujjwal khaimanai rajyo sorkar, kendro sorkar, double engine ni sorkar o prokolpo no hoi thangwi tongo. Aboni bagwi ang rajyoni apamon jonogonno ani abedon tongnai je lama haima thangwi kuno labh kwrwi, ekmatro Modi ji tei chini Manik Saha ji ni netritwe ono sombhob chini rajyono unnoti khaina bagwi Chini rajyoni mukhyamantri bo sai tongo, jonojatirokni unnoti sara Tripura rajyo kono dino unnoti wngwi maya. Aboni bagwi chini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji bo North East no jebabe mane gurutto riwo, chwngno chwng thanai 2000, je thanai 17-18 tarikh o chini Delhi convention o bo bar bar saka North East jonojati bai ben ni bagwi ang sob somoino mane 24 ghonta ang borok bagwi samung khaina bagwi raji tongo. Jokhon chini desh ni Pradhan Mantri se aswk samung khaina bagwi chini bagwi unnoti khaina bagwi raji tongkhai, chwng rajyoni apamon jonogon chwng tamoni pichai thanai ba, aboni bagwi jotono hasteni lukurokno ang kobogo Modi ji ni yak bai yak romwi bahai khe chini para amchaino development khainai norok kwbang bwsa bwtwino bahai khe porasuna development khaina bagwi o vision nahar samung khlaima tongo. Ar norokno bo ang koboknai, norok bo phaidi, norok bagwi hamesa Bharatiya Janata Party ni dorja. Nolsat bolok ni klai bokhe bini bumung Ranjit Molsom, tai sini Mandai bolok committee ni organizing secretary Raja Debbarma. Ani bumung khai Bhim Chandra Rupini, Thamsung Panchayat ni, age o 2007 o CPM ni tongmani do. Village committee ni ex member khai Tipra Motha bai tongkha, haikhe twibai BJP sorkar khai Tipra Motha paio paio khaino ang aro tongkha. Khai bubu rok saka, khai ang aro tongya. Chinta khai naimani khai central government bo tongo, khai rai sorkar bo BJP tongo. Khai chini unnoyon chwng tai bo kaham wngano. Ni chini para ni borok bo ano asai tongpai, khai borok twi ang chini center atuk thang. Bhim Chandra. Ni secretary tongmani, tai bising ganani jora wngkha. Hwnkhe ang tini BJP habaimani karon koboni kaisa uddesho. Develop samung khainani hwnkhe Bharatiya Janata Party sara kunu borok tai develop khlai maya. Nwng oro party chikon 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 khlai ta kak laiyo, hwnkhe chwng develop khlai maya. Obono chwng develop rwya. Hwnkhe khe tabuk o jaga kebono basiya, jotono mano, jotono kuo, yoba hai tangwi ma bole, oro kebono kunu basi laiya. Obo hai khe ang samung, ya samungno naitukjagwi ang o jaga ma phaikha tini Bharatiya Janata Party o. O haste haphang bo tabuk Tipra Mothani 13 jon MLA tongwi tongo, yang ADC haphang bo tabuk borok sorkar khai tongo, te borokni samung rok bomo hai nugwi nwng omo khe. Bongni samung khe tobo tamoni sanai, bongni samungno borokno swngkhe bongno saimanai. Bong samung bo jaga kaham bo jaga hamya, bongno swngkhe borokno sanai. Bo ja samung chaya. Samung chayani bagwi da borok kutul na samung kaham khaimani bagwi da borok kutul. O borok sanai. Tini te BJP haphango je te yapri semani yagulo nwng bwskango tamo rok lukurokni bagwi samung bwtang rok khai thangnai nini uansukmung? Je chini Bharatiya Janata Party o je tongmani chwng obono rwnai, tai obono khaibo thangnai. Oro ang kuno no kebo no kebo swkang khai glak o jaga. Yo bai, uansugo rwmani ya komani joto kisu ang dik diya joto kaham jagwi no phai. Ani bagwi. Takhuk sini mung tamo? Ani bung Bijoy Debbarma. Borok, borok.